Ponapa bâdâ nabbhi panèka ta' sukses anak anu? Ponapa? Adidik potra-potran bâdâ. Nabbhi Lut, Nabbhi Nuh. Dhâddhi ta' ngandellaghi polana sè pottrana nabbhi, pottrana kèyaè. Tapè mon ta' kèngèng pètolong dâri Allah, èngghi. Ta' dhâddhi orèng sè ontong, malah dhâddhi orèng sè calaka. Naudzubillahi min dzalik. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sahibis syafa'ah, sahibis syari'ati wasy syafa'ah, wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'du. Hadirin sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, kong-langkong para kèyaè, tokoh masyarakat, ya. Kaulâ kalabân ta' ngorangè rasa hormat, ta' bisa nyebbhut asmana tong-persèttong sadhâjâ para kèyaè sè ampon hadir bâdâ è ka'dinto tempat. Para seppo, guru ngajhi, sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, è sa'at samangkèn kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ampon kèngèng maonah dâri Ghustè Allah, saèngghâ kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa memenuhi undangan Pak Ja'far sakeluarga, èngghi panèka è dâlem rangka walimatul ursi. Walimatul ursi panèka walimah salameddhân kamantan. Sè ka'emma ana' sè ampon lastarè panèka pas èpatatemmo. Panèka nyamana walimatul ursi. Dhâddhi, mon ghi' ta' tatemmo, bânnè walimatul ursi. Mon insyaallah, mon kamantan sè duwâ' nèka pon lastarè tatemmo nèka pon. Hadirin sadhâjâ sè sami molja. Walimatul ursi panèka, pernikahan panèka saèstona ta' rèpot akdun nikah panèka. Parakadan panèka syarat sareng rokonna ampon terpenuhi, angkahtuka, qabiltu, ampon lastarè. Coma marèna panèka, marèna qabiltu, marèna, èngghi marèna salameddhân panèka. Panèka sè pajhât kodhu asareng sareng pètolong dâri Ghustè Allah. Ma'lè terpenuhi ponapa èngghi tojjhuwân otamana, "Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Litaskunu panèka, hadirin, sopajâ tentrem, anteng, bhunga, penuh kasih sayang, mawaddah warahmah panèka penuh kasih sayang. Anteng bân bhunga panèka kan bâdâ è atè, hadirin. Bâdâ è atè. Bhunga panèka ta' nèng sabâ' ka man-kèman, pagghun bâdâ è atè. Sè rèpot Pot panèka mon bhunga pas èsabâ' ka dhunnya. Abâ' sè bhunga kodhu, conto, abâ' sè bhunga kodhu andi' mobil. Abâ' sè bhunga kodhu andi' sabâ. Dhâddhi kabhungaan panèka èpatoro' ka motor nyama. Atabâ èpatoro' ka sabâ. Èpatoro' ka dhunnya. Atabâ kabhungaan panèka èpatoro' ka orèng. Mon èyalem bân orèng pas bhunga, dhing èkoca'èn pas sossa. Bhunga kan pas èpatoro' ka orèng. Rèpot panèka sè bhunga. Bhunga panèka bâdâ è atè. Kong-langkong orèng mukmin. Sareng Ghustè Allah, "Wa basyiril mu'minin," pakon pabhunga orèng mukmin. Salama atoro' parèntana Allah, ajhâuwin laranganna Allah, paghi' bâlessna nèko bhâkal bhunga sè sobung bâtessa. Latèyan bhunga neng è dhunnya, kan. Tinggal maskè ponapa èngghi? Ekonomi kop-cokop. Bahkan èngghi dhi bâbâna cokop saomor. Tapè paghi' bân Allah, "Wa basyiris sabirin, wa basyiril mu'minin," pabhunga orèng mukmin. Kenapa ghi' bhunga? Sabhâligghâ, lamon berrâ' atè, kabhungaan èpatoro' ka orèng, kabhungaan èpatoro' ka dhunnya, dhing ta' terpenuhi, nèka lako sossa malolo. Bâ, nèka, hadirin, neng è dhunnya sossa, neng è akhèrat sossa. Bân kakasehatan pajhât ta' mendukung panèka orèng sè rajâ sossana. "La takhaf wa la tahzan," dhâbuna Ghustè Allah, "Jhâ' tako' bâ'na, mon jhâ' la ta' osa sossa." Mon abâ' ampon ajhâlân saros-lorossa, ampon lerres, ta' manabi sossa, ta' manabi tako'. Salama abâ' panèka ampon ajhâlannaghi parèntana Allah. Hadirin sadhâjâ sè samè molja, ajhâlannaghi kehidupan keluarga panèka nomer sèttong, nyonto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ponapa Kanjeng Nabi Muhammad sè palèng ponapa èngghi sè palèng èlaksana'aghi? Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad panèka pertama ajâgâ keluarga panèka, ajâgâ hifdzul lisan, ajâgâ lèsan. Nomer dua, Nabi Ibrahim. Mon ècontowa panèka Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim panèka sèttong-sèttongnga nabi sè bisa alaksana'aghi, sè bisa dhâddhi kapala keluarga sè sukses bân to-potona Nabi Ibrahim. Ponapa bâdâ nabi panèka ta' sukses anak anu, ponapa? Adidik potra-pottrana bâdâ. Nabi Lut, Nabi Nuh. Dhâddhi ta' ngandellaghi polana sè pottrana nabi, pottrana kèyaè. Tapè mon ta' kèngèng pètolong dâri Allah, èngghi ta' dhâddhi orèng sè ontong, malah dhâddhi orèng sè calaka. Naudzubillahi min dzalik. Jadi Nabi Muhammad panèka nomer sèttong hifdzul lisan, ajâgâ lèsan. Kanjeng Nabi panèka jhâ' ajâgâna ka rajhi-rajhina. Nyontowin saèstona panèka, hadirin. Rèng lakè' panèka kodhu dhâddhi contona rèng binè', contona poto, contona tatangghâ. Nèka mon rèng lakè'. Otamana solat sè lèma bâkto. Sènga' panèka. Kaulâ khusus dâ' ka kamantan anyar, sènga' solat sè lèma bâkto. Rèpot kadhi napa saos, sènga', jhâ' sampè' ètinggal. Napa polè bisa berjamaah. Allah adhâbu, "Wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha." Pakonan dâri Ghustè Allah panèka. Ka rèng lakè' panèka kaangghuy ajâgâ kalowargana bân to-potona sopajâ alaksana'aghi salat sè lèma bâkto. "Wa'mur ahlaka bis-shalati wastabir 'alaiha." Insyaallah panèka, maskè èlmona ghun sakolekan can orèng, tapè mon napa èngghi abhâreng bân ajâgâ solat, ajâgâ lèsan panèka, insyaallah parèngè bhunga bân Allah, èpabhunga bân Allah. Hadirin sadhâjâ sè sami molja. Walimah panèka èdhâbuwâghi neng è hadis, "Aulim walau bisyatin." Walimah panèka bisa èparajâ, bisa sesuai kemampuan saèsto. "Aulim walau bisyatin." Aparlowa bâ'na sanajjhân kalabân embi' sèttong. Syatin panèka mon neng è naghârâ Arab, mon ka rèng Arab, embi' sèttong cokop èkalèmaè. Mon ka kanto palèng samè sareng ajâm. Iyâ, cokop èkampaè kadhâng embi' sèttong. Walau bisyatin, dhâddhi cokop sederhana, Pak. Walau bisyatin. Jhâ' mola neng è Jhâbâ. Walau bidujajin, sanajjhân kalabân ajâm sèttong. Karna mon Arab nèka embi' nèka cokop èkampaè. Dhâddhi, kadhi panèka aghâma, hadirin, sesuai sareng kamampuan, tapè kodhu alaksana'aghi. Kodhu èlaksana'aghi. Mabâdâ salameddhân, mabâdâ aholan, mabâdâ ponapa saos. Kodhu èlaksana'aghi sesuai sareng kamampuan. Taklif panèka maksa, ta' kèngèng saèstona è aghâma, ta' kèngèng. Ponapa polè karna ta' nyaman, saompama, ta' kèngèng è aghâma. Hadirin sadhâjâ sè sami molja, dan moghâ kamantan sè duwâ', kamantan lakè' panèka dhimèn èkapolong kaulâ. Bâdâ è compo'. Èngghi ghun la segghut èro-soro. Èngghi mandhâr napa polè bânnya' sakonè'a, mandhâr èpamanfaata nafi'atan fid dini wad dunya wal akhirah. Èpakowata ajhâlannaghi parèntana Allah, èpakowata ajhâuwi laranganna Allah. Bân lamon èrezekèn poto, mandhâr èrezekèna poto sè rajâ manfaata ka abâ'na dhibi' bân ka bângatowana. Sapanèka hadirin kaulâ sè bisa èatorraghi, mandhâr bâdâ manfaata. Korang lebbina kaulâ nyo'on ma'ap sè sobung bâtessa. Èakhèrè kalabân wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.